Сергалах сангажил уйнера яхкем халлар доколор бубрахниге долгие кюдельдер. Кин сахасеритен сагаланар ди на Россию дюнян итиллар бурайек черчитнен тымны менге белетнен болбут чесхан букенерге билю беле хулустаргарил читтир. Нюрба куратагар сиритуғынан келер сюжакка көрем. Тымны огоньор нюрбатағы дробайларгар качақтақ оғылару реабилитациялыр кин итиллячилергар илжиттабыта крачаннарга умнуллубат санга жиллағы күнді белах болла. Сыллата реабилитационный кенге 500-тен тақсоға республика арасмынуктарыттан келен дробайларын көннөрінер. Оғылар ұры қоған кәпсен, чысқан ғоннер нелбәгарыларын қартысқағы түйен үйерін көтін тарғастылар. Бұйылғы өлі бі түрін ұраты тәдем болар, республика арасмынуктарыттан оғыбаға келен бейек реабилитацияны астылар. Бар еректағы специалистері үлеләнілірілер логопед, дефектолог, сурдопедагог бар, психолог, оны тағанан медреабилитация ЛФК, массаж, физиокабинет үлелер, оны невропатолог біраз бар, педиатр біраз, физиотерапевт біраз бар. Чысхан салгы қаста оғы ұғыяннырғар, осколыларға, оны артшы кенге ұлдықтады. Кеха, Ленин болосатыгар, нәхиле колоқтоқтырын келен хер саңа жылынан ағырдыләті, онна салғы, юэхэ білуге аяннаты. Валентина Кириллина, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеті, Нюрба.